Pas ring, pas ring, pas boxe, ni peau frappée, pas sexe au bec, pas peinture névralgique dans un goitre de fer, ni sanglots étranglés, ni raillerie, juste dans ta bouche, comme ça chante, les raisins foulés du souffle. Écoute, fil de frivolité dans le tissu des foules, pour ne rien devenir dans la tumultueuse insectitude des trottoirs, ça chante. Au milieu de l'usine à poumons de milliards d'humains, c'est quoi ce bâton creux que tu es, ce trou d'haleine planté dans le monde? Fillette du bout du bec, venue toute chatouilleuse dans sa robe d'air, ça chante. Écoute, pulser, cuisses pulsées, pulsées par les cuisses, propulsée dans l'air à tout le monde, dressée dans la semence de l'air, poissonneuse parmi les figurations, raide nue dans les discours, comme Afrique au bec, avec dedans la moelle du chant. Écoute comme ça chante, chante avec. Ça remue dans ton ventre les voilures des grands fonds, ça secoue de tes épaules la poudre des millénaires. Écoute comme ça passe, et félide sur ta peau, oiseau migrateur, hirondelle décousue. D'une cuillère d'aile, elle creuse le ciel, sa dépression l'emporte, comme sous toi, les murmures où tu tombes. C'est partout sur toi, touché de bouche, qui te hérissent les tempes. Écoute comme ça chante, averse sur toute ta peau qui cède, grincement, vrille dans les tempes, épilepsie aux yeux, linge de migraine, repas d'ongles sont emportés. Le lisible s'efface, ta peau passe, encombrée d'alphabets nerveux, de sachets de mutisme. Digue minée, tu t'écroules sous toi, flux relâché. Écoute comme ça chante, les noms cèdent en toi, à chaque note des noms cèdent en toi, les attaches des noms cèdent. Des noms cèdent. Ce n'est pas le chant qui manque, tu le vois bien, c'est juste le courage d'y répondre. Ce que tu n'espérais plus, la paix que simulent les pierres, l'apnée, le drapé immuable, le tombé paisible, la bouche entière vacante dans le vent, ce que tu n'espérais plus t'aspire, te vide dans l'air, te retourne dans l'air comme un gant de souffle. Écoute comme ça chante, les formes gourmandes de respirer, chante avec. Écoute comme ça chante sur ce chemin de respirer qui commence n'importe où dans l'air et qui dans l'air finit n'importe où. Même inaudible parmi les animaux électriques, les déchirures de l'air, chante avec. Respirer n'est pas trier, et ta bouche ne lavera pas plus l'air souillé de cris, d'explosions, de hurlements, de sirènes, qu'elle ne sépare en toi tes gémissements de douleur ou d'ivresse, mais écoute comme ça chante. Chante avec, comme on jette des échelles de lait le long de son œsophage, et descend. Descends en toi, puiser ta voix ficelée de brouhaha, déficelée de salive et de sang, tous ces sacs de ouïe qui te font ventre de cailloux. Mélange à l'air le limon de tes viscères, dans toute voix pure, vide l'orchestre boueux de ton corps, trouble toute lumière, comme on bat des pieds dans la rivière, chante pour trembler, chante comme on embrasse à pleine bouche, chante ce que tu contiens de bêtes voraces, ce qu'on est comme bouche d'eau sale, ce qu'on est comme trou d'eau boueuse, ce qu'on a dedans comme poche, couleur de poche, pas drapeau, pas voix claquant au vent. Sinon, qu'auras-tu fait d'autre de ton souffle que te coudre dans le sac de la mort avec du fil de misère? Ton air, mis en charpie par les braillards, les ballonnets, les propagandes, les ovations, les prières, les ordres, chanter, ne saura pas le recoudre, mais chante pour te recoudre à l'air, pour lier en toi la chair et la durée. Écoute comme ça chante l'air nageant dans l'air, comme une invisible nageuse venue sous les lampes avec des bruits de cuir et
qui se laisse boire les yeux par n'importe qui. Écoute comme ça chante le scat de la nuit, ce qui ne demande rien, ce qui en toi est si pressé de se délier, de retourner à sa mère, l'eau de tes chairs, le sable de tes os, l'air de ton souffle, ce qui donnerait une forme colorée à respirer si tu chantais avec. Chante avec, et ça se pourrait, déposer dans l'herbe toute la longueur de sa respiration. Ça se pourrait faire clarinette de toute sa respiration. Faire de sa vie l'art de respirer, ça se pourrait. Écoute comme ça chante. Chante avec. Conversation dans un jardin. 1. À demi chavirée sous le lierre, la cabane grise, c'était une barque à baldaquin apportée par des hélices de feuillage. Par-delà le voilage sonore des insectes de l'été, entre elle et nous, regarde l'étendue dansante de l'herbe. Était-ce moi l'enfant ébloui, comme au bord d'un plongeoir, qui reste sur le perron, sanglé de soupirs? Déjà grande, elle descendait vers ce tumulte d'herbe, sandales à la main, toute au remous autour de ses genoux, de sa crémeuse robe d'été. Regarde, elle court sur l'herbe molle de chaleur, cheville noyée dans des risées de trèfle. L'enfant, taché de pollen, et pieds nus tâtant sous sa toison d'herbe le ventre moite de la terre. Était-ce moi? L'ombre tanguait avec le plancher de la cabane quand elle y posait le pied. Est-ce moi quand elle s'assoit dans une soudaine flambée de cuisses? Sur les tourments de sa robe, à côté du livre clos et de la barre de chocolat, elle dresse la flamme immobile et fraîche d'une poire. Est-ce moi, l'ardeur silencieuse qu'elle met à tout attendre de la soif? 2. Entre le jardin exalté et la conversation moussante aux bouches, comme un sorbet, la nuit qui vient pose un masque de brise violette sur le sourire des femmes. Entre le jardin qui grésille d'insectes et la nuit d'août, 3 femmes, ma mère, ma femme, ma fille, déversent sans fin dans la conversation des profusions de joues. Reconnais-toi, frère du citron ou du pavot qui valse sur sa tige. Nous, on se garde légère comme le sexe crié des hirondelles. 3 embarcations qui fendent le soir. 3 couetches crevées de larmes de miel qu'une main terreuse, presque un rhizome d'os et de chair, a posé là, dans la patience rayonnante. La main terreuse, c'est ma mémé, noire et plissée comme un pruneau, et qu'on a mis dans la terre comme un petit noyau. 3. Qu'est-ce qu'ils deviennent, le sang et le lait et la merde, qui restent dans les femmes qu'on dépose en terre? Charbon ou veines de craie, chemin de roses cailloutis sous les grandes lessives du ciel, cuisses de gravier rose courant aux lèvres rapides des vivantes, aux grappes bleues de leurs glottes, aux organes poisseux qu'on voudrait téter tous comme des pêches battues, aux menstrues épaisses. Les mortes lourdes de sang et de lait, au fond, qu'on ne remonte jamais, dans nos mains, avec l'eau de la terre, qu'est-ce qu'on boit d'elle? On boit sans rien apprendre. C'est l'eau des mers, c'est les poumons explosifs, c'est l'eau de la terre qui bouge son membre glacé partout en nous, ses frétillantes radicelles par tout le corps, et lâche ses petits cris pour être bu partout.
4. Laisse de l'air entre les mots. C'est une guêpe vrillée dans l'été, ta prière balbutiée. De la petite monnaie de saxophone, des coquilles d'abricots. Sur le bleu étal de l'après-midi, une respiration constellée de sel se déploie. Un voilier gréé de tes paupières gîte sur la mousse de tes murmures, et son étrave ouvre des vulves dans l'écume. Salive où j'attends. Laisse de l'air entre les mots. Est-ce ainsi qu'on touche, presque avec distraction, le mystère de quelqu'un, là où germent ses larmes, ou qu'on trouble, juste du bout des doigts, l'eau de son silence. Entre les mots, de l'air ou des noyaux d'ombre, n'aie pas peur d'en laisser. 5. Fesses de soleil, cul de poupée, les mirabelles cousues en grappes de médailles sur le velours du feuillage, les mirabelles font jusqu'à terre en traîne de pan, crouler les branches, les mirabelles, sous des rafales de guêpes, sont à terre 1000 soleils pourrissants. C'est quoi la leçon de vivre qu'elles disent, les mirabelles? Que la vie c'est pas si grave, juste le temps de devenir couleur, d'exploser dans la bouche de quelqu'un, de le rassasier, juste le temps d'être de son ventre, irradié par l'intérieur. On n'est pas tout seul dans sa vie à vivre sa chair. Ça serait plutôt ça, la leçon des mirabelles. Lève une jambe, et c'est partout, mirabelle, d'autres jambes à s'élancer avec tes cellules, à n'attendre que ça. Mirabelle, jambes dorées, pour jaillir dans la rue, mirabelle, mirabelle, et courir sans respirer, comme ces femmes lourdes de sacs ou de seaux d'eau, d'un trottoir à l'autre, dans la ligne de tir des snipers, à Sarajevo ou ailleurs. Mirabelle, mirabelle. 6. Toutes ces pêches dans la nuit, c'est quelle planète au matin tombée dans la rosée? Tous les organes délicieux qu'on serait sous la peau, jetés en vrac sur l'herbe, tout le ciel de nos désirs qu'on ramasse à quatre pattes? Non, laisse au chagrin rose, à l'éternité juteuse de ces pêches, notre bouche ne reviendra plus. Et les planètes cabossées, douces qu'elles étaient dans nos mains, l'espace qu'elles éclairaient au fond du jardin, semblent aussitôt comblés par l'été, l'allégresse de l'air, et le manteau de l'air déchiré par nos bras, aussitôt recousu de guêpes, reboutonné sur notre obéissance. Et devant nos souffles, l'espace que de nos mains nous aurons déblayé, creusé de baisers, de paroles, aussitôt remblayé. Et le trouble que nous fûmes, aussitôt aplati par un autre jusant d'haleine. Pêche, où l'air déjà s'est reformé, comme sur nous, notre vie se referme. Sur l'herbe, dans le panier, pêche, pêche. C'est nous, les vacances de l'histoire dont parlent les livres. 7. Les petites poires tombées sur l'herbe laiteuse de rosée, on dirait les pieds tout ronds et glacés de bébés qui ont joué à rire et à courir sur le carrelage et qui s'endorment d'un coup, la tête sur nos genoux, trempés de sueur au cou. Et leurs jambes, locomotives des lointains, quand on les porte entre les draps, multiplient les animaux affolés, les mongolies, les baignades dans l'herbe toujours neuve. Les enfants, avec leurs mains, l'une par l'autre ramassées mouillées entre les flots de leurs cuisses, c'est pour guider qui, à travers la matière des mers, l'obscurité, le placenta de la nuit, qu'ils enjambent en eux le bruit du sang,
qu'ils éclairent si violemment, si loin dans leur chair. Ils sont ce que tu dis de l'eau qui franchit la nuit, qu'elle est la gardienne de la lumière, et en nous, ou, dans les petites poires tombées, de l'obstination à mûrir. 8. Qu'est-ce qu'elle fera, une citrouille dans le poème, comme les larges fesses du soleil étalées sur la terre sucrée de givre, ou comme un tambour de cuivre éclaire le fond d'une cuisine, illumine l'intérieur de nos bouches, le dedans de nos désirs. Une citrouille qui vogue sur du journal froissé, sur les têtes moutonnantes des désolations lointaines. Faut-il que je la nomme gardienne du feu et des étreintes, que mes gestes naviguent autour de son ventre boursouflé comme des planètes dociles? Tes mains, planètes dociles, elles reviendraient crever la taie des soucis et dénouer ta gorge de ce frottin de mots. Est-ce que quelque chose de nous bouge dans l'invisible, comme ici à grande pelletée, une citrouille remue la lumière? 9. Referme sur moi le manteau de tes épaules, octobre est là. Dans l'exaltation minutieuse de l'adieu, ou dans le bleu de 5 heures grossièrement reprisé d'hirondelles avant un nouvel accroc, tout ce qui rentre dans le soleil ou qui retourne sous terre attendre, que la lumière a fini de consumer, nous qui restons, le laisserons-nous partir sans l'accompagner jusqu'au portail du jardin d'une provision de vœux, pour eux, pour nous, sans l'assurer de toute notre soif? Le nid de murmures que tu rassembles autour de toi pour traverser l'hiver, je n'ose plus en troubler l'ordonnance liquide. Oh, aller vers un fruit encore, comme vers cet instant de paix parfaite dont la bouche serait pleine. Sauf que ce n'est pas la paix, mais pendu à une branche, la langue pétrifiée, la gourde âpre d'un coin, son fanal pelucheux dans la brume. Touche où je suis. 1. Touche où je suis. Touche. C'est frais comme à l'intérieur d'une orange. Sur tes lèvres, tes balbutiements embrasent une petite flaque de lait bourru. Et, depuis la chambre éclose de ta bouche, tout un blé de cellules juteuses bouillonne sur tes nerfs, fait ployer tes os. Bras frais, douce fusée tombée miaulante sur ma nuque, petit cri longuement avalé de la soif. Touche où je suis, touche. Boire ta bouche en feu, boire dans le pli moite de tes genoux, ronger tes nerfs dans tes paumes, dans ton pubis noyé de sueur, boire dans la soie folle de ta nuque, boire parmi les fines linégrette de ta nuque, boire, boire les dunes, boire le sable, boire, boire comme si la bouche de quelqu'un d'autre pouvait remplir notre vie à jamais. 2. Ce feu mouille dans nos mains, son souffle nous évanouit dans les plumes. À quelle ruche,
À quel ouvrage odorant comme on libère en tremblant les fauves du souffle, les brides de la voix, comme on tranche les attaches de la retenue, comme sous les seins on défait avec les dents les plus minuscules nœuds de sueur, comme on croque tout le long du corps les petits bulbes des chagrins. À quel doux usage de la douleur, à quelle douce usure, plus ardente que l'aile qui sue dans l'or où tu charbonnes, à quel brasier as-tu mêlé nos membres, et hors de cette ivresse, ne sommes-nous que cendres. 3. Ce que je sais de tes seins, c'est à boire vite. 2 essaims de papilles, le miel des saguets dont mes mains sont brûlantes, le soleil versé en cuisse sur mon visage, ou, sous l'eau tumultueuse des lampes, la salive des nébuleuses, les oranges dont mes lèvres crépitent. Mais, sous tes seins, c'est quelle grosse pêche tombée du souffle, ce que je sais de ton cœur. Pêche ou orange, ce que tu sais de mes seins, c'est plus que tout ce qu'on sait de soi. Pêche ou orange, bouche tout couleur, brûlant dehors, mais, tournée vers les viscères, bouche blême, qu'on ne sait ni combler, ni faire taire. 4. La nuit pétille, tu entends, comme une orange qu'on épluche, comme un gong frappé de cils. Sur le goudron, l'air balbutie, sur les carrosseries. Tout vibre dans l'air glacé. Il neige si finement. Happé par des ressacs de tulle, plumetis, pivoine, tu ondules comme une nageuse dans la plénitude houleuse de venir, comme une nageuse tout entière apportée par ses cuisses dans l'espace turbulent de l'attente. Sur tes bras nus, sur tes mains qui dansent tortues bleues dans le lagon obscur de la fenêtre, sur ta nuque, sur ton échine, entre ta robe pas encore tombée, mais déjà bleutée d'étincelles, et ta peau, il neige si finement. Tu entends ? Comme si on entendait ta nudité se faire, pulser autour de ta voix, se coaguler sur ta trachée, souffler des paillettes dans les flots de ton sang, comme si toujours, neige, baigneuse, pivoine, poivre doux de l'impatience, sucre des frottis, orange promise sous les frondaisons, comme si toujours on pouvait demeurer dans l'aura de venir. 5. Apaisé. Prends-moi dans ce mot. C'est à pleine joue une orange et l'opulence des mamelles vertes des Antilles, des pénis de granit, des bouddhas assoupis. Apaisé, comme on part pour les icebergs, avec les méduses, les ombelles nageant sur la brise. Apaisé, comme on quitte tout pour habiter toute la laine de quelqu'un d'autre, comme on pèse de toute sa chair sur l'impatience d'en venir aux lèvres, comme on se jette de toute sa bouche, de tout son sac de membres, sur les récifs poivrés, les paupières pétillantes d'une dormeuse, ou les lunes glacées au fond des gobelets. 6. L'espoir repose au creux de tes cuisses avec tes mains arrondies autour d'un petit bol de lait chaud. L'espoir, si ce n'est ça, comment nommer dans tes mains ce petit sein de lait chaud, cette roseur dès les bords de l'air, où ta patience a resté fraîche qu'on dirait d'une orange. L'espoir, si ce n'est ça, comment nommer ce qui a détourné tes larmes,
l'aile d'avril neigeuse encore sur tes joues, le vin sucré de cannelle d'un basson, ou, sur la porcelaine, ta bouche tranchée par la soif. L'espoir, comme ce que je voudrais saisir avec les dents entre tes lèvres humides, le petit éclair rose de ta langue. Un petit concert d'obscurité. 1. Un gin. Son expiration brève sur ta peau. Tes jambes, soudain remises à l'usage du jour. Cette flèche qui cloue ma respiration. On va se perdre. Je te regarde de toutes mes forces. On va se perdre. Il va falloir traverser le rien, chacun de notre côté. On va se perdre, comme des nageurs jetés dans l'océan. Je me remplis de toi, de la nudité de tes bras. Mes lèvres cherchent le goulot de ta voix dans ton encolure d'herbe printanière. Je brasse la houle de tes hanches. Je lèche le sel dans tes oreilles. Je te sangle sur mon souffle. Mes bras, mes baisers, ma respiration entière te supplient. Puisque tu ne fais rien qu'à mourir, s'il te plaît, ne fais rien qu'à mourir très lentement. 2. Entre les stridences des écrans, nos peaux couvertes de bouches pulsatives, jappées par la meute des événements, cette vie dont tu remplis mes mains, dans mes mains, danse comme un feu des temps anciens. Je ne peux pas te séparer de la ruée du monde, tu vois, je ne peux pas ôter tes mains de la multitude. Je ne peux rien pour toi. Or, cette averse de frissons dont je viens battre ta peau, je ne peux rien pour toi, sinon t'emporter à mon bras, comme le panier entier du feuillage des peupliers voguant sur la Loire. 3. Tes seins ne sont pas, comme on dirait, pommes. Ton sexe n'est pas un jardin. Tes nuits, comme elles défilent à mon côté sous la voilure déployée de ton souffle, nos peaux fébrilement déballées entre nos doigts, dévorantes, juteuses de sueur, de quels frusques on voudrait que ça nous délivre, de quelles images chiffonnées au pied du lit, comme si c'était quand on est nu qu'on est le plus. 4. Quels animaux, c'est mes mains, que tu les soulèves contre ta poitrine, que tu frottes tes paupières, ton front contre leur échine, comme pour s'empêcher des larmes. Mes mains, qu'est-ce que tu peux bien boire dans ces creux où il n'y a pas d'eau? 5. Dans un angle de la nuit, nos poumons tissent un même cocon, nos pieds sondent l'obscurité, parcourent nos chevilles, nos mains cherchent sous la terre du sommeil le gingembre tourmenté de nos corps, cette racine de respirer ensemble. 6. Ces quelques pas de porter de l'eau, ce geste de verser des arrosoirs au papyrus de la chambre, d'entretenir quelque chose de vert en nous, quelque chose de feuillu, titu, qui nous apprennent à aller vers le rien, mais en dansant toujours. 7. L'eau brusque du désir ramène ton corps entre mes mains. Ne pas t'avoir perdu dans la nuit, que la nuit ne t'ait pas reprise,
qu'elle ne m'ait pas gardé dans ses plis, c'est presque des larmes au matin. Retrouver ta chaleur, le bruissement de ta peau, le chant secret de ton souffle, comme on aurait traversé les catastrophes, les horreurs, comme deux rescapés tirés des décombres, couverts de la poussière des discours, de la honte d'être vivants, mais fous de larmes et de cris, d'être vivants ensemble comme des gens descendus du bus, juste l'arrêt avant l'explosion d'une bombe humaine. 8. Pas de valse, pieds nus, au bas des rideaux des cabines d'essayage, chaussures chavirées, brides du soutien-gorge descendues sur le bras. Dans les miroirs, parmi les dépouilles neuves, gamines hirondelles, vieilles femmes, poursuivant les peureuses souris de leurs doigts, maman chuchotante dans la muleta rouge dont elles rêvent d'affranchir leur foulée, l'âme visible sur tout le corps comme des championnes de 400 mètres. Cette peau plus grande dont on fait propagande que tu es avec toutes les autres cousues ensemble par la machine d'une ouvrière sur l'autre face du monde. Cette peau dont je frissonne en rajoutant les brides de ta robe sur un cintre. 9. Qu'est-ce qui distingue tes façons de ces nerveuses Vénus courant les rues, de cette monnaie de visage multipliée par les vitres des bus, les voitures, les vitrines, de cet être échappé des opinions pour quelques secondes de sommeil, la tempe cognée contre la vitre du bus? Qu'est-ce qui m'en distingue, si ce n'est cette loque de nuit, ce nom au monde, à quoi ta nudité me convie pour un petit concert d'obscurité? 10. Petite robe à grandes feuilles, bracelet d'argent, collier de gravier d'aquarium, dentelle, barrette d'ambre sentant fort les cheveux, façon d'ouvrir ses ailes qu'elle joue, ballerine entre le frigo et la cuisinière. Est-ce que ça portera dans d'autres mains, comme des œufs dans un soutien-gorge, ce qu'on croyait qu'aimer était? Rouge sandalette sur un sentier d'équilibriste parmi les foins, moins audible que la Loire sur ses cailloux, que les fumeuses graminées, les tilleuls tourmentés par la brise de juillet, ou que la course de nos souffles mêlés au pollen, aux bêtes déjà en poussière de leur vivant. Il y a des abeilles. Il y a des abeilles dans les jonquilles. Un rosier, des jonquilles, des framboisiers, un jeune pin où tu reposes juste vêtu d'un court jardin. Le jus de ta chair abreuve les prés alentours. Tu dors sous le galop de l'herbe. Ton corps déborde du cimetière. Tu es l'animal vert, l'oreille effraie des consolations. Tu dors dans ton pelage d'herbe, dans ton berceau de pimprenelle. Et, sur cette terre, s'ils y posent leur tête, c'est contre ton ventre que tes enfants s'endorment. Sur les Véroniques et les pâquerettes des prés, le ciel pose son ventre de chienne allaitante. Dans les prés, l'herbe étincelle au-devant de mes pas. Je marche sur la terre dans laquelle tu dors. Je marche sur ta nuit. Je marche sur ton sommeil. Je marche sur l'eau crevée de tes regards, sur ta bouche remblayée de terre agalée. Tes dents décellées comme des silex sont-elles déjà à coudre bord à bord le tissu du temps? Et la langue des baisers que tu glissais entre mes dents, quel fruit pourri, quelle poire blette, c'est déjà. Tomber broyé, tomber dans cette tranchée
avec la terre de gros cailloux retombés sur toi, engloutis sous ton nom, à 30 pas de ceux dont le nom seul est revenu de l'enfer, d'une terre changée en purée d'os et de chair et de fer et de cendre. Pluie béante sur toi, pluie béante sur toi et sur les bêtes sèches. Soir de brasero mouillé et sur les miroirs des toits, jusque sur le lit. Tu dors avec les bêtes humiliées par la pluie, maintenant que tu dors dehors, à peine distinctes de ces crottes humaines sur leurs paillasses de carton en travers des trottoirs, avec dans leurs bras leurs genoux dorlotés. Au-delà des murs en casquette de tuiles, c'est d'un seul battant de bleu tout le ciel, et jupons agités, vers nous les feuillages des peupliers et des acacias. Sous ton édredon de gros cailloux, tu restes en silence, avec les douces bêtes d'abattoir contre les barrières dans leurs enclos. À peine plus loin, où rugissent des camions, sur la rocade qui ceinture le cimetière, l'herbe est sans limite. Dans ce jardin sans fruits, sans rien accueillir, tu reposes, pas aussi fermé, pas aussi enfermé dans les chambres, ni aussi profondément enseveli que tu te voulais, ni si fatigué de vivre, pas aussi dans le noir, pas aussi aveugle ni sourde, ni impotente que tu te voulais, avec tiré sur ton visage la couverture de terre à gros cailloux, et tes yeux grands ouverts en nous.